bant tan ni, fel maen nhw'n dweud yn y de. Rhai blynyddoedd yn ôl, efo calon drom, teimlais bod rhaid i mi flaenoriaethu rhwng fy nau cariad pennaf, y byd byw a byd iaith. Beth bynnag mae Dafydd yn dweud, i rwy'n fath a fi, mae yna dyndra wedi bod, a mi wrach gewch chi weld y tyndra wrth i mi fynd ymlaen efo'r sgwrs yma felly. Nid bod yna unrhyw angysondeb na ffin cadarn rhwng y ddau ddiddordeb i mi. Mae iaith yn dilyn yr un rheola darwinaidd a'r byd byw o'r hyn dwi'n weld, ond stori arall ydy hynny efallai. Ond am y tro, cymerwn o leia, mor belled am yr iaith Gymraeg yn y cwestiwn, i mi sylweddoli yn fy naliadau gwleidyddol yn unig, bod rhaid blaenoriaethu yn aill dros y llall. Pa un meddach chi oedd yn derbyn y flaenoriaeth gennym, a pham? Y casglu'r plaen yw bod lles ein hiaith, fel pob concern a phob poen deiar lawr arall, erbyn hyn ar dreigaredd lles y blaned, ac nid fel arall. Dydw i ddim am ymarfer y dydleuon o blaid yr angen i weithredu ar fyrder dros achub hynny o fioamrywiaeth sydd yn weddill i ni. Na chwaith clochder dros gywiro'r tywyddiadau peryglus yn yr argyfwng hinsawdd sydd ohoni. Mae'n rhai gwell na fi wedi wneud hynny'n barod. Ond ydych chi'n cofio, mae'n siŵr bod chi erbyn hyn, yr argyfwng honno gyda llaw trwy niwl argyfwng Covid roedd ein normalrwydd cyn Covid eisoes yn argyfwng a hynny'n un swyddogol felly ynde. Dowch chi'n ei gofio hynny. Mae'n siŵr ydyn ni gyd yn gallu cytuno bod yna'r fath beth ag argyfwng hinsawdd. Mae'r peth mor amlwg ar dydd erbyn hyn. Ydy'r argyfwng bioamrywiaeth yr un mor blaen i'r person cyffredin, dwi ddim yn siŵr. Ond ar y cyfan, dwi'n cymryd bod fy nghynulleidfa yn gadwedig yn hyn o beth, hyd yn oed stalwarts, yn enwedig efallai y stalwarts y mudiad iaith. Ac eto rydyn ni mor hawdd yn llithro i ryw drymgwsg, rhyw inersia tra'n cadw at yr achosion cyfarwydd. Gwarchod enwau llefydd, miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Oes rhywun erioed wedi meddwl sut stad fydd ar ein byd ac ar Gymru erbyn 2050? Ac mae'r gwadwyr hinsawdd yn dal i wadu. Ydyn ni gyd yn wadwyr yn y pen draw, dydwch? Mae'n canfyddiad o'n natur a maint yr argyfwng amgylcheddol a chymdeithasol sy'n ei wynebu yn amrywio'n fawr yn dibynnu ar ein hoedran. Mae profiad oes, yr hen a'r ifanc mor wahanol. Cafodd yr anghysonder rhwng y cenedlaethau ei ddyrchafu i egwyddor wyddonol, the principle of shifting baselines, sef y syniad bod fy norm i fel person fy 70au o beth yw amgylchedd normal yn wahanol i norm fy merch yn ei 40au. Mae'n wahanol iawn i'r norm fy wyr ifanc am hwyrus 19 oed, pe maen nhw'n gario gyda nhw am weddill eu choes nhw. Daeth fy wirion trefol eu hanian, mae'n debyg, yn ystod y bywydau byrion i arfer gweld cefn gwlad o'i cwmpas ar y gorau fel addurn rhwng dau le adeiledig ac ar ei weitha fel dipyn o boendod gwyrdd eiliw. Dwi wedi byw yn ddigon hir erbyn hyn i fod yn eitha argoeddiedig bod cefn gwlad 50au'r ganrif ddiwethaf yn llawer mwy cyfoethog ac amrywiol ei fywyd gwyllt na'r hyn dwi'n ei brofi heddiw. Ac nid argraff sbectol rhosliw hen ddyn mo hynny gobeithio. Mi ellir dangos y colledion fel ffaith. Mae'r cofnodion bioamrywiaeth hanesyddol ym Mhrydain yn lliaws. Ond hefyd, mae anecdot cyffredin erbyn hyn yn cadarnhau'r colledion. Pwy sy'n cofio'r storm o slwtch pryfaid ar ffenas flaen ceir, enghraifft, hanner canrif a mwy yn ôl, neu boendod pryfid chwthu ar fwyd ein ceginoedd, yn naill ar llall i bob pwrpas yn rhan o hanes bellach. Faint o honnam sy'n gweld arwyddocad dyfnach yn hyn, a faint sydd ond yn dymuno gwynt teg ar ei hola. Dwi ddim yn siŵr. Fy norm ddelfrydol i o gefn gwlad yw profiad fy mlentyndod yn wain fawr, neu fy nghof ohono. Profiad a chof ddim o angen reidrwydd yr un peth wrth gwrs. Byd oedd hwn wedi ei boblogi gan gymdeithas gymysg a hyfyw o bobl oedd yn adnabod i milltir sgwâr, y math o byd oedd Dafydd yn cyfeirio ato fo cynt ac yn gwerthfawrogi ar hyn o bryd wrth gwrs. Ac felly cymdeithas a gafodd gynhaliaeth
o'r math yna o gyfundrefn, ac oedd y pherthynas glos ar amgylchedd. Ac wedi ei wau trwy'r cwbl, trwy'r ddelwedd honno, seithnigrwydd rhonc fy nghartref am teulu i. Felly dyna'r tyndra dwi wedi trio ymdopi ag o dros y blynyddoedd. Dyna'r cyfoeth hefyd wrth gwrs. Dyma fy nghof i o'r 50au felly, 50au'r ganrif ddwytha, wedi seilio ar gymysgiad o ffaith a ffansi hiraethus. Cof o helpu hel y gwair ym mis Gorffennaf, neu ymdrochi yn afon loiw risial y Wyrfai, yn fwrlwm o was neidar a symudliw petrolaidd exotig ar ddyddiau hirfelyn o haf. Cael fy suo i gysgu gan y gylfinir yng nghaer Ralat i cefnir cartra. Y ceia lle fuon ni'n hel gwair a chodi coelcerdd gai ffocs nes ymlaen. Dim gylfinirod na gwair erbyn hyn yng Nghaea Rala. Ond canran fechan iawn o oriau fy mhletyndod oedd y profiadau yna, dwi'n siŵr. Ond rheini sydd yn aros. Peiriannau hel sylwair, 3 neu 4 cnwd y flwyddyn o fis Mai ymlaen, gymerodd le'r hen Gaea gwair erbyn hyn, gyda heffeithiau ecolegol, dinistriol, sinister, megis syrffed o neitradau sy'n rhedeg i'r nentydd, a'r ymyrraeth ar gylchoedd bywyd prefetach gyda heffeithiau pellgarheddol drwy'r gadwyn fwyd, beth bynnag ddywed y lobïau amaethyddol. Mae'n anodd sôn am bethau fel cadwyn fwyd heb swnio fel athro deiryddiaeth, dwi'n gwybod, ond mae prosesau naturiol o'r fath yn llawn mor real ar sylwair ei hun. Yn y bon, roedd y cynheuaf gwair llafur ddwys unwaith y flwyddyn yn perthyn i oes y ceffyl ar drol, i barhaodd i oes y tractor am ryw hyd ynde, ond tanwydd ffosil a thractor cawraidd yw hanfod y tri chynheuaf o sylwair erbyn hyn. A grym technoleg sydd ar fai am hynny, ac ein gofynion bwyteig a dihysbydd ni, nid y ffarmwr. Ond erfynaf arnom ni gyd ac ar y ffarmwr i wynebu hynny, ac nid ceisio amddiffyn system nad yw yn y bon yn gynaladwy o safbwynt na bioamrywiaeth na newid hinsawdd. Fel yr alcoholic, cam cyntaf ar ei daith i gywiro ei gyflwr yw cydnabod bod problem yn bod, ac mae hynna yn wir amdano ni gyd, gan gynnwys ni ieithgwn. Ceidwadaeth a phersbectif tymor byr y vested interests yw'r llyffethau'r mwyaf, fel mae Gito di sôn yn barod. Ac a'r pleidiau sy'n ei cefnogi. Felly grym llais ein niferoedd ni a'n pleidleisiau yw'r unig arf sydd gennym. Cynigef mae'r un frwydr yw'r iaith a brwydr y blaned yn y pen draw. Mae'n cyfoeth naturiol wedi'i wleidyddoli a by'r byd gwyllt yn cael ei weld fel diddordeb esoterig ac eclectig am rhy hir yn y coridorau grym. Tra bod catastrophe amgylcheddol ar ein gwarthaf, onid yw strwythurau amgylcheddol yn parhau yn ymylol i'r byd Cymraeg o hyd, a'i hynny oherwydd nad ydy hoelion wyth y sefydliad Cymraeg yn gyffyrddus yn trafod maes na fu'n rhan erioed o'i haddysg ffurfiol. Y stori bywyd gwyllt yw'r olaf i gael ei hadrodd ar y newyddion a'r cyntaf i gael ei hepgor, bod hinsawdd yn cael gwell sylw erbyn hyn. Beirdd ac enwogion o fri a pheldroedwyd Lloegr sy'n frenin o hyd. Ac a sôn am fi amrywiaeth ac am y gwas neidar ar yr afon Gwyrfai, ydy'r term ei hun hyd yn oed, gwas y neidar, yn bodoli yng ngeirfa ein to ifanc erbyn hyn, hyd yn oed yn ein hardaloedd mwyaf gwledig. A heb enw ar greadur, oes modd felly ei anwesu, oes modd ffurfio perthynas ag o gwbl, ond nid haws erbyn hyn yw uniaethu a ffigil yr orangutan yn Java trwy sgrin deledu nag a ffrwy bach ar lan afon yn y filltir sgwar dim bellach mor anwybodus ohoni. The survival of the cutest ydy erbyn hyn ar y gorau, ac o ran yr ymdrochi, a pwll nofio clorineddiedig yw cyrchfan y nofwyr ifanc ers hanner canrif a mwy, nid yn nefoedd ar lannau afon Gwyrfai sydd yn fy nghof. Ac nid y to ifanc sydd ar fai am yr ymneilltuaeth hyn o fyd natur, ond anallu pob un ohonom i lwyr sylweddoli pa mor integreiddiedig yw posibiliadau bywyd a chyflwyno eu hyrwyddocâd i'n plant.
A chyn i chi fy nghyhyddo o'r bwyso'r fantol o blaid yr achos amgylcheddol, bysir a ddweud bod hanes go iawn Cymru sydd hefyd mor wan yn ein cyfundrefn addysg yn wynebu'r un heriau yn union. Wrth ddatblygu'r cwricwlwm cenedlaethol newydd, beth am ail ysgrifennu ein hanes cenedlaethol trwy brism ein hamgylchedd. Y fi fasa'r cyntaf i gyfadda, mae sbectol Rhosliw sy'n cyfrannu fwyaf i fanylfryd personol o'r gorffennol. Rhyw wain fawr na fi erioed ac na fydd byth yw fy wain fawr i. Cafodd ei gyflyru gan pob math o ddelweddau a ddaeth i'w sylw yn y blynyddoedd ar ôl fy mhlentyndod. Delweddau o hiraeth am fyd cymdeithasol a meithyddol nad oes mwy angen bellach heb y gwair na'r ceffyl na'r cynheuaf diwedd tymor. Peth wedi dy gwir ar gyrion y byd Cymraeg oeddwn yn wain fawr fy mhlentyndod. Eisiau perthyn iddo, methu perthyn go iawn, ac yn troi am gysur i fyd fy hun, i fyd natur. Ia, dihangfa oedd natur i mi. Neu felly dwi'n ei gofio. Ychydig a wyddwn gyda llaw, pan oeddwn ni yn dechrau bwrw fy mhentysiaeth gyda'r byd byw ddiwedd y 50au. Dan dylanwad fy athro cynradd Tommy Lee Jones, mae'n rhaid dweud, bod merch ifanc, ia, merch, 10 mlynedd a mwy yn hŷn na minnau, Mary Vaughan Jones, o hen blasty anghysbell Plas Llanrafon, yn fy mentref genedigol, o'n i wedi bod yng Nghymru am ers blwyddyn, rhaid dweud, bron yn genedigol, yn gwneud pethau cwbl rhyfeddol yn union flwyddyn, yr union flwyddyn i mi am teulu ddod i fyw i Ben y Bont, Waun Fawr. Fe ddaeth hyn yn hysbys i mi ddegawdau yn ddiweddarach, pan gefais gyfle i ddarllen papurau Mary ar ôl ei marwolaeth mewn gwth o oedran. Fe ymsyrdanwyd wrth ddysgu ei bod y flwyddyn honno yn cofnodi trefn deffro a noswylio adar ar fferm ei theulu, a hynny'n union flwyddyn y cyrhaeddus Waun Fawr o Loegar yn 1949 yn blwydd oed. Sori, dwi'n dweud hynna'n barod o. Cofnododd Mary pa rywogaeth oedd y gyntaf i ganu gyda thoriad o wawr, pa un oedd yr ail, y trydydd ac yn y blaen. Merch ifanc Cymraes mewn lle pellenig yn fuan ar ôl y rhyfal, yn gwneud rhywbeth byddai'n troi pob ystrydeb oedd gen i'n nes ymlaen am yr hyn mae hogia a genod i fod i wneud. Darganfyddais y ffaith hwn ymysg ei phapura yn fuan ar ôl ei marwolaeth, a minnau cyn hynny wedi perswadio fy hun mae fi, bachgen o Sais, o deulu dosbarth canol, gyda fy sbiendrych am fy ngwrdd, ac yn greadur dipyn bach yn od, oedd ar flaen y gad yn hynny o beth. Sgersli, roedd y Cymru wrthi yn barod, yn ddistaw bach. Yn ddiweddarach fyth, wrth bori trwy hen ddyddiaduron a chodi gwybodaeth ohonynt i brosiect llen natur, rhywbeth sydd yn agos iawn at fy nghalon. Prosiect i geisio sodro'r amgylchedd ym mhrif lif y byd Cymreig a Chymraeg. Dyma ddod ar draws cofnodion rhyfeddol John Owen Jones o Fwlch Tocyn, Penllyn. Johnny Crowrach yw gyfoeswyr. O ugeinia'r ganrif ddiwethaf. Bu Johnny gofnodi ymysg ei nodiadau gwerthfawr am y tywydd beunyddiol ac am ei fywyd pob dydd ar ei dyddyn. Pryd a gwelodd y poerig og cyntaf pob blwyddyn. Gallwn ond dyfalu pam yn union y bydd o gofnodi peth mor ddi-fydd i dyddynwr clawd ym Mwlch Tocyn a Phoer y Gog. A faint ohonom sy'n gwybod beth yw Phoer y Gog erbyn hyn, ei fod yn ddigon cyffredin ac amlwg yn y cloddiau a'r dolydd o hyd. Gobeithio'ch bod yn dechrau deall fy nhaith bersonol i Ddamascus. Taith y bu'n fraint i mi ei phrofi wrth i mi geisio asio fy mywyd Cymraeg am bywyd yn ymwneud â byd natur. Dyma pam fod iaith a geiriau mor bwysig. Mae natur yn cyflwyno ei hun mewn sawl ffordd i'r naturiaethwr, trwy'r synhwyrau yn y presennol, trwy ein cof o'n gorffennol agos a trwy iaith yn y gorffennol pell. Ac fe all yr iaith honno, pa bynnag iaith, bod yr iaith boed yn iaith lafar neu ysgrifenedig, barddoniaeth neu ryddiaeth, tafodiaeth neu fratiaeth, a iaith ffurfiol a gwyddonol hefyd, a'r ffiniau rhyngddynt yn ogoneddus o'n niwlog. Ond beth bynnag ein delfrydol ni o'r gorffennol, cofiwn, mae delweddau o fyd oedd ar fi'n dod i ben yw ein delweddau i gyd. Dydy'r hyn oedd neu sydd yn teimlo'n sefydlog, yn gysurus ac yn ddigyfnewid ar y pryd yn ddim o'r rath beth. Onid rhydd yw'r cyfan. Ond mae yna lai o wenoliaid.
heddiw nag yn fy blentyndod wir. Ac mae'n debyg bod hynny, fel y caneri gynt yn y pwll glo, wedi clywed i sôn amdano fo'n barod, yn rhywbeth o arwyddocad i ni gyd. Am y rheswm syml bod y caneri a'r glowr yn dibynnu ar yr un systemau naturiol yn y pen draw. Does ryfedd yn bod ni mor gyndyn o weld y frwydr dros ein iaith trwy sbectol y frwydr dros yr amgylchedd. Ond i diwn haws cadw'r pethau hyn yn ei bocsys gwahanol, bocs i'r amgylchedd, bocs i'r iaith, bocs i iechyd, bocs i dlodi ac yn y blaen, pan mewn difri yr aer du o'r oes carboniferaidd glo ac wedyn olew sydd wedi clymu rhain i gyd at ei gilydd ac wedi ei rhoid i ni heddiw gan gymaint ein dibyniaeth arno. Ond ar sawl ffrynt, pob ffrynt y mae'n mynd i'r afal y hwy. Dim ond trwy achub y blaned a mae achub llawer o bethau pwysicaf bywyd gan gynnwys yr iaith. I gymysgu metaphorau, ond i dydyn yn anwybyddu'r caneri mwyn adrefnu cadeiria hael ar y Titanic. Diolch yn fawr.